Alora l'è Giacomino, no, che vien casa da scola, no? Da scola busa, smonta do, riva a casa, el verde a porta, spalanca a porta, buta via el zainet. "Mama, mama, mama!" "Cosa che l'è?" "Oh, ogi m'è fato el tema de italian, m'è fato el tema de italian." "E alora?" "Sì, ma i me compagni de clase i à scrito 10 righete cusì, i à scrito, mi un foglio protocolo. No sarà mia par caso parché son fiol del maresial dei carabinieri?" Bum! Na sbela sul muro. "Magna che minestra, invese de sparar casade, fandonie, magna che minestra che vien freda." So che altro, magna, magna la minestra, no? Dopo na setimana el bocia torna de novo casa, smonta do el pulmin, riva a casa, spanca la porta, buta via, sai, "Mama, ma cosa che l'è? Cosa è, oh?" "Mama, mama, ogi m'è fato el compito de matematica." "E alora?" "E alora, i me compagni de clase i à contà fin al 10, pi de là no i è ndai, mi fin a 100 ò contà. No sarà mia par caso parché son fiol del maresial dei carabinieri?" Na sbela sul muro. "Magna che minestra, magna che vien freda, invese de sbatoar tant, magna che minestra." Ciò, che l'altro magna la minestra. Dopo 10 giorni cusì, no, riva a casa ancora de novo da scola un giorno, salta la peada, no verde gnanca el canceło, riva, buta via el zainet, carta, "Mama, mama, mama!" "Cosa che te à? Calma, cosa è?" "Mama, mama, ogi m'è fato educasion fisica. Ah, te vè a veder che esercisi che ò fato mi, te vè a veder che roba, iera el mejo. E i me compagni de clase dopo se ndai a spoiarse lì, e se tuti sudai, se avea cambià, se avea spoià. Lori, i me compagni de clase, co na robeta cusì, iera, i avea na robeta cusì, mi, na roba pare qua, mica, ma no sarà mia parché son forte come el papà, maresial dei carabinieri?" Pum! Na sbela sul muro. "Deficiente de insemenìo, te à 17 ani e te si ancora in tersa elementare, te si."